Trumpi sunnitakse tegutsema pärast seda, kui 24 tunni jooksul rünnati 5 naftatankerit vastavalt mereseire aruannetele. Senimaani tugevaim kinnitus viitab juba 3 Hormuzi väinas Omaani ranniku lähedal tabatud naftatankerile, samal ajal kui Ankaras toimub NATO tippkohtumine. Meil oli eile 2 rünnakut, täna samuti, kõik Omaani poolel. Ma tean, et üks neist on Katarist. Mul on juba kogu teave nende kohta olemas. Nii et teised 2 olid üks Saudi Araabiast ja teine Katarist ning 3, mis täna pihta sai kohta, ei tea me veel, mis tüüpi laev see on ega kellele see tegelikult kuulub. Aga see on juba 3. selline rünnak. Viimaste teadete kohaselt teatas UKMTO, et Omaani pool on taas äritegevuseks avatud ja juba laiendatud. Provokatsioon toimus Omaani marsruudi lähedal, mis on koridor, mida Ameerika Ühendriigid on püüdnud tugevdada alternatiivina islami revolutsioonilise kaardiväe kontrollile. Trump saabus Türki, survestades liitlasi, rääkides karmilt Iraani vastu ja lubades kas kokkulepet või tegutsemist. Aga Iraani režiim vastas merel, seal, kus see kõige rohkem haiget teeb. Mida Trump nüüd teeb? Miks Iraan selle tee valis? Kuidas Washington takistab Hormuzi väina muutumist sõjatolliks? Ma räägin sulle sellest kohe kõigest. Kui sulle meeldib selline otsekohene ja aus sisu, siis kaalu tellimist, sest siin on selliseid videoid iga päev. Peamine rünnak toimus 6. juuli õhtul ja selle teisipäeva 7. juuli 2026 vahel Hormuzi väinas, mis ühendab Pärsia lahte Omaani lahega. Al-Hekayat, veeldatud maagaasi laev, mis on seotud Katariga, sai vasakule küljele tabamuse ja andis pärast masinaruumis puhkenud tulekahju hädakutsungi. Meeskond evakueeriti turvaliselt, kuid risk oli suur, sest veeldatud maagaasi last ei ole tühiasi. Katar pidas Iraani rünnaku eest juriidiliselt vastutavaks ja käsitles juhtumit kui rasket rikkumist riigi laeva vastu, mis oli tegutsenud vahendajana Washingtoni ja Teherani vahel. See muudab juhtumi veelgi tõsisemaks, sest sihtmärgiks polnud suvaline laev, see oli riigi laev, mis püüdis dialoogi edendada. Saudi Araabia naftatanker Edian oli samuti üks rünnaku ohvritest Omaani ranniku lähedal. Teave sisaldas endiselt lahtisi küsimusi täpse löögi iseloomu kohta, kuid oluline on see, et veel üks Pärsia lahe Araabia riigi laev lisandus kriisi nimekirja. Teheran soovib, et laevad kasutaksid heaks kiidetud marsruute, aksepteeriksid Iraani koordineerimist ja käsitleksid Ameerika kohalolekut provokatsioonina. Kui Washington püüab avada alternatiivset marsruuti Omaani poolt, vastab režiim järgmiselt. Tähelepanu, ähvardus, kinnipidamine ja rünnak. See on Iraani panus. Panna maailm järk-järgult aksepteerima, et Hormuzi väin toimib ainult siis, kui Iraan selleks loa annab. 3 nädalat tagasi oli meil 22 laeva lahkusid väinast ja on olemas kuulus Hormuzi väin, millest keegi polnud kunagi kuulnud. Kuid see on tõeline rahamasin. Ma ütlen sulle ühe asja. Kui sa vaatad neid numbreid, Michael, siis tundub kõik muu selle kõrval tühine. Valge Maja esitles Hormuzi taasavamist kui Ameerika surve keskset osa Iraani suhtes. Trump ütles, et kas tuleb kokkulepe või lõpetavad Ühendriigid selle töö ise. Tema lause tõstis pinget. Iraani režiim vastas teistsuguses keeles, kasutades survevahendina kaubalaevu sihtmärkidena. Washingtoni vaikus või viivitus maksab nüüd kallilt, sest iga tund vastuseta jätab mulje, et Teheran võib punast joont proovile panna ilma tagajärgedeta. NATO tippkohtumine Ankaras muutus selle kriisi tahtmatuks lavaks. Trump saabus Türki, nõudes liitlastelt rohkem, kurtes toetuse puudumise üle sõjas Iraani vastu ja nõudes Euroopalt suuremat sõjalist panust. Samal ajal teatas allianss miljarditest kaitselepingutest ja püüdis näidata ühtsust. Aga Hormuz tõstatas veel ühe küsimuse. Mis kasu on jõudemonstratsioonist, kui elutähtis meretee on endiselt haavatav droonide, rakettide ja raadio kaudu tehtud ähvarduste ees? Iraan kasutas samuti sisepoliitilist olukorda oma positsiooni karmistamiseks. Komis ja Teheranis jälgisid rahvahulgad Ajatollah Ali Khamenei matuseid, kes hukkus veebruarikuu rünnakutes.
Režiim näitas neid kaadreid kui ühtsuse ja vastupanu tõestust. Teherani jaoks muutusid need tseremooniad poliitiliseks kütuseks. Iraani välisminister Abbas Araghchi kinnitas seda seisukohta, öeldes, et lõplikud läbirääkimised ei edene seni, kuni ähvardused jätkuvad. Ta viitas vastastikuse mõistmise memorandumile ja nõudis, et Washington austaks oma allkirja. Tegelikult püüab Iraan survet ümber pöörata. Ja New York Timesis ilmus artikkel, et USA hoiatas Iraani, Katari ja Pakistani kaudu, et Iisrael plaanib Islamabadi läbirääkimiste ajal tappa läbirääkijaid. Ja Galibari lennuk tegi isegi hädamaandumise põhja pool asuvas lennujaamas Iisraeli hävitajate tõttu. Hävitajad lähenemas Teheranile. Tahan rõhutada, et sageli arvame, et mõrtsukad tulevad vaenlase poolelt, kuid me ei mõista, et tegelikult on veel üks pool, kust nad pärinevad. Selle asemel, et olla koheldud süüdistatavana laevade ründamises, tahab ta esineda kannatanuna, kuna marsruut on avatud ilma tema loata. See on kalkuleeritud poliitiline manööver, kuid tegelikus merel kaalub üles kogu retoorika. Laevad said pihta, liiklus suunati ümber, alused taandusid, kindlustusandjad ja operaatorid hakkasid marsruuti taas hirmuga vaatama. Nafta hind tõusis ja turg sai aru, et probleem ei olnud lihtsalt üksik juhtum. See oli hoiatus, et turvaline läbipääs Hormuzi väinast pole endiselt sugugi tagatud. Professor Robert Pape, kes jälgib sellist eskaleerumist, on juba hoiatanud, et augustis võib tulla suurem konflikt, kui Iraan muudab oma positsiooni Hormuzi väinas vahendiks tasude küsimisel, valikuliste allahindluste tegemisel ja majandusliku surve avaldamisel. Kui vaadata augusti poole, siis kuidas see eesmärk ristuks nende kasvava mõjuga Hormuzi väinas? Just seda ma tõin välja eskaleerumise lõksu analüüsis. Sellest see analüüs räägibki, eks. Ja mida ma arvan on see, et see on usutav stsenaarium, ütleksin ma. Ma ei ütleks, et see on täiesti kindel, aga ma arvan, et see on kõige usutavam stsenaarium. Nad ei hakka mitte ainult tasusid küsima, vaid kehtestavad tingimuslikud tasud, sõltuvad sellest, kas sa oled sõbralik riik. Nad räägivad juba sellest, et teha seda Hiinaga. Praegu on nad Hiinaga sõbrad ja kuidas nad seda määratlevad? Sa võid vaadata, mida välisministeerium ütles. See on sellepärast, et nad ei toeta Zenoe Nueri armeed selles sõjas. Noh, kuidas see siin oleks, et teha Kuveidis sõbralik riik, eks? Või teised Pärsia lahe riigid või sõbralikud riigid, kus siis neil oleks või poleks üldse tasusid või oleksid tasud vähendatud tead. Hea, see mõte on karm. Teheran võiks kohelda liitlasi ja strateegilisi ostjaid ühtmoodi ning avaldada survet Ameerika Ühendriikidele lähedal seisvatele riikidele teisiti. See ei oleks ainult rahaline lõiv, see oleks poliitiline lõiv. Laheäärsed riigid vaatavad korraga kahte riski. Esimene on füüsiline, sest energiat vedavad laevad võivad uuesti rünnaku alla sattuda. Teine on diplomaatiline, sest Iraani kontrolli aksepteerimine heaks kiidetud marsruutide üle tähendaks ohtliku pretsedendi loomist. Täna oleks selleks Hormuz. Homme võiks iga piirkondliku jõuga režiim proovida muuta meretee poliitilise väljapressimise vahendiks. Benjamin Netanyahu astus samuti mängu, öeldes, et tema ja Trump on olulistes küsimustes Iraaniga tegelemise osas ühel meelel. Israel näeb Iraani režiimi otsese ohuna ega usu, et Teheran oleks leppe tõttu mõõdukamaks muutunud. Netanyahu jaoks kinnitab iga rünnak Hormuzis, et Iraan peab läbirääkimisi surve all. Valge Maja peab näitama, et see tee ei kuulu islami revolutsiooni kaardiväele. Surve Trumpi suhtes kasvab, sest rünnak toimus ajal, mil ta oli ümbritsetud NATO liidritest, püüdes just siis kehtestada oma nägemust jõust, sõjalistest kulutustest ja liitlaslojaalsusest. Islami revolutsiooni kaardivägi teab, et neil pole vaja Ameerika Ühendriike avatud vastasseisus võita, et probleeme tekitada. Piisab, kui tekitada kulusid, hirmu ja ebakindlust. Droon-tanker laeva vastu võib peatada marsruudi, see tõstab kindlustustasusid, mõjutab energiahindu ja paneb liitlasvalitsused surve alla. See on kurnamissõda, mida Teheran püüab peale suruda. Trumpil on nüüd vähe lihtsaid valikuid.
ta võib tugevdada mereväe kohalolekut, nõuda NATO ühist vastust, survestada Katari, Saudi Araabiat ja Araabia Ühendemiraate mitte aktsepteerima Teherani poolt kehtestatud marsruute. Või kasutada uusi sanktsioone islamirevolutsiooni kaardiväega seotud struktuuride vastu. Kui Trump suudab taastada turvalise läbipääsu ilma režiimile järele andmata, päästab ta Ameerika autoriteedi kriisi kõige tundlikumal hetkel. Kuni see pole juhtunud, tõlgendatakse iga uut rünnatud laeva kui järjekordset katset Trumpi, Ameerika Ühendriikide ja lubaduse vastu, et Ameerika jõud suudab endiselt hoida korda Pärsia lahes. Suur tänu, et vaatasite seda videot lõpuni. Toetage meie projekti ja aidake rahaliselt, kasutades ekraanil kuvatavat Pix võtmekoodi. Oleme sõltumatu kanal, mille eesmärk on hoida teid tõega kursis. Teie panus aitab meil jätkata tegutsemist.